Iha tinan 2019, governu liuhusi Ministériu Agrikultura estabelese loja agrikultura rua iha Timor Plaza no Fatuhada, ho objetivu atu serví to'os-na'in sira hodi komersializa sira-nia produtu. Maibé produtu sira-ne'e folin karun liu kompara ho produtu importadu iha merkadu. Nune'e administradór loja agrikultura, Teobaldo da Costa Soares hateten, to'o agora governu la iha padraun ba folin produtu lokál no la iha polítika atu kontrola. Primeiru, nia prejudika ne'e hosi to'os-na'in sira. Maibé ha'u la tau sala ba sira tanba inísiu ne'e, loja ne'e ita estabelese ne'e, ita fó prioridade ba to'os-na'in sira para bele sira rasik determina sira-nia presu, determina sira-nia presu, determina sira-nia sasán, ita la limita sira para atu hatama halo sá, halo sá, ita la limita. Tanba, por ezemplu, se hosi Viqueque, hosi Maliana, sira to'o, sira presiza rasik transporte ke sira lori mai. Entaun sira analiza ba sira-nia kustu operasionál ne'e boot. I depois, mai tan iha loja, iha tan sistema ida ema bolu dehan, loja implementa nia polítika de 85% ho 15% ne'e, entaun orsida ita ko'a fila fali 15% hosi sira-nia produtu ne'e rasik. La, ha'u la hatene ita-nia governu halo sá, importasaun ke tama maka'as até ita la iha polítika ida para regula netik. La hatene iha ka la iha, maibé ita haree mais ou menus halo tiha polítika ida para regula liuliu, ita haree foin iha fulan rua tolu ba kotuk. Ha'u bele haree, tomate mós bele hosi Kupang tama mai. Ida-ne'e tanba ita maka lakohi atu regula ka nusá. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e produtu importadu sira sei nafatin domina iha loja no supermerkadu sira, kompara ho produtu lokál, tanba fa'an ho folin ne'ebé baratu. Romualdo Neves, Rafael dos Reis, GMN.